Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kuv yog Txawj Tsab xeem Xyooj nyob rau zos Spokane. Ob peb hnub no kuv hnov nej cov kwv tij Hmoob Amelikas, nej kuj tau cem cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas ntaus tus tub sab dhau txoj cai lawm, los yog sawv daws muab cem dhau hwv lawm. Yog li no, hnub no kuv yuav los cheem nej, kuv yuav los tham kom nej paub txog hais tias kev tub sab nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj heev npaum li cas, mob siab npaum li cas, chim siab npaum li cas kwv tij. Muaj coob leej ntau tus kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, lawv kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias muab ntsia mus ntsia los zoo li nej cov Hmoob Amelikas, nej tsis paub txaj muag. Nej lub teb chaws, nej cov Hmoob sawv daws sib ceg ntxhov quav niab. Xws li tsiab peb caug, July 4, sawv daws sib cav sib ceg, sib txeeb nyiaj noj, ua plaub ua ntug ntxhov quav niab, sib ntaus sib tua ntshav liab pes vog. Nej twb daws tsis tau, nej twb hais tsis tau. Es yog li no peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb no, peb ntes tub sab ntaus tub sab no yog peb ua raws txoj cai nyob peb lub teb chaws, tiv thaiv peb txoj cai nyob lub teb chaws kom txhob muaj tub sab tub nyiag. Es yog li no vim li cas nej cov Hmoob Amelikas yuav mus mob siab tas npaum li? Kwv tij, thaum zoo li no muab tig los mus ntsia yus tsev neeg nyob rau yus lub teb chaws Amelikas ntawm no, yeej yog ib qho txaj muag kawg nkaus kwv tij. Kuv yog ib tug Hmoob Amelikas thiab txaj muag kawg nkaus, vim yus nyob yus lub teb chaws yus ntxhov quav niab, sib cav sib ceg, hais tsis tau, tsis muaj ib tug hais tau. Tab sis teeb meem nyob luag lub teb chaws no ces yus ua txiv ntxias, yus hais npaum ub npaum no, cem npaum ub npaum no, kom nej paub txog luag txoj cai kwv tij. Nej paub txog hais tias lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog thiab lub teb chaws Amelikas ntawm no sib txawv deb npaum li cas kwv tij, txawv deb npaum lub ntuj thiab daim av. Nej cov ib txwm tuaj loj hlob rau lub teb chaws no, nej tsis paub txog luag txoj cai nyob rau lub teb chaws communist, lub teb chaws Nyab Laj. Nej cov khiav tsov rog 75 thaum ub tuaj mus, nej loj hlob rau teb chaws Nplog, nej tuaj laus rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, nej twb tsis paub txog luag txoj cai nyob rau luag lub teb chaws hais tias luag kev coj noj coj ua yog li cas, kev coj noj coj haus nyob hauv luag lub teb chaws no yog coj li cas kwv tij. Thaum nej tuaj mus twb tsis tau muaj kev vam meej, luag twb tsis tau tiv thaiv luag teb chaws, tsis tau muaj ib txoj cai qhov twg los mus pov khoom luag lub teb chaws, thib xab li maj li mis luag tsis tau muab coj los tsim kho luag lub teb chaws, tsis tau muab coj los tiv thaiv luag lub teb chaws. Nej twb tsis paub txog luag txoj cai hais tias tam sim no txoj cai coj li cas, teb chaws communist coj li cas. Es yog li no, kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob Amelikas hais tias, nyob rau lub teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws Nplog, kev tub sab no loj hlob npaum li cas, ib lub zej zog twg, ib lub zos twg no muaj txog plaub tsib tug peb plaub tug tub sab. Cov tub sab no feem ntau yog cov quav yeeb quav tshuaj, tsis ua noj ua haus, nyiag tas tiam neej, nyiag tas sim neej, nyiag zej zog noj tas sim neej, nyiag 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 hauv yim neeg rho plaws los mus rau tej kwv tej tij, nyiag kwv nyiag tij, nyiag zej nyiag zos ntag. Niam txiv twb tsis yuav, kwv tij twb tsis yuav, tsev neeg twb tsis yuav, luag tua tsis tau, ua tsis tau li cas, luag tsis hais ib los kiag xwb. Lub teb chaws Amelikas ntawm no muaj txoj cai, ib tug neeg tub sab, luag muaj luag cov neeg ntes kaw, luag muaj luag cov neeg saib xyuas. Tub sab loj nyob txiv loj, tub sab me nyob txiv me kwv tij. Nyob lub teb chaws Nyab Laj, nyob lub teb chaws Nplog, puas muaj lub nkuaj los kaw cov neeg tub sab no? Puas muaj lub nkuaj los kaw cov neeg quav yeeb quav tshuaj no? Tsis muaj. Yog koj yuav kaw ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj, yuav kaw ib tug neeg tub sab, koj yuav tau ntiav nyiaj txiag, peb lub hlis twg 200 dollar. Yog koj tsis muaj nyiaj ntiav luag, luag tsis kaw ib sim neej. Tsis tas li no tus tub sab, tus neeg quav yeeb quav tshuaj, nom tswv Nyab Laj luag tsis tiv thaiv tus neeg no ib sim neej li. Tswv zej tswv zos luag tsis tiv thaiv tus neeg no luaj tus rau tes kiag kwv tij, kom nej to taub txog luag txoj cai nyob luag lub teb chaws. Thaum koj ntes tau ib tug neeg tub sab mus txog tswv zej tswv zos, koj hais tias tswv zej tswv zos lawv ntes tau tus tub sab no nyiag kuv yam khoom no ntag lauj. Tswv zej tswv zos hais li cas? Koj mob tes los? Koj mob taw los? Tsis mob. Tsis mob yeej meem tsuj kom mob laug mas coj tuaj. Tswv zej tswv zos luag hais li no, nom tswv luag hais li no. Tsis tau muaj ib tug neeg twg tub sab no ntes tau mus txog yuav tsis mag ntaus li nyob lub teb chaws Nyab Laj, nyob lub teb chaws Nplog. Ntes tau los mas ntaus ua ntej mas coj mus nom tswv nkaus xwb. Cov neeg tub sab nyob rau lub teb chaws Nyab Laj los yog nyob rau lub teb chaws Nplog, nyias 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 qab zej hauv zos du lug lug, koj tej me qab teb luag teb mas, qab zej hauv zos mas, kab tub sab kev tub nyiag mas du lug ntag. Qab teb luag teb mas neev taw tub sab mas tshiab laus tshiab laus tas mus li ntag. Nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, ua li cas thiaj tsis mob siab kwv tij? Cog ib tsob kua txob tib liab xwb tub sab nyiag kiag. Koj cog ib tsob kab tsib, twb tsis tau dam noj mus txog dam kiag, tus twg loj dam kiag tus ntawd ntag. Koj yug tus qaib tus npua pem tej liaj tej teb koj mus txog nyiag tag nrho. Koj mus pw zov tub sab tuaj nyiag koj hais tsis tau ib los li ntag. Luag tuaj nyiag koj tawm mus nthe koj tawm mus hais mas rho riam caum koj ntag. Ua li cas thiaj tsis mob siab kwv tij? Kev mob siab tshaj plaws luag tsuas hais tias deev koj poj nruab pawg, nyiag koj qoob koj loo nruab txhab, nyiag koj qoob koj loo nruab zej nruab zos, nruab liaj nruab teb. Ua li cas thiaj tsis mob siab kwv tij? Nyiag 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 pem tej liaj tej teb teb nkaus hauv koj lub vaj lub tsev ntag. Koj tus qaib khwb nws qhov rooj sab nraud hnub nrig koj nkag plho hauv tsev noj mov xwb tawm mus txog luag nyiag kiag lawm ntag. Ua li cas thiaj tsis mob siab kwv tij? Kuv hais rau nej na, nej cov Hmoob Amelikas kom to taub txog kev tub sab nyob Los Tsuas teb. Nej tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no npaum li no xyoo, nej loj hlob lub teb chaws no puas muaj ib tug neeg nyiag nej npaum li no? Puas muaj ib neeg tub sab li no? Nej tsis paub txog kev tub sab, nej tsis paub txog luag txoj cai. Yog li no luag txoj cai nyob luag lub teb chaws, ntes tau luag yeej meem ntaus, ntaus kom mob laug mas coj tuaj nom tswv mam li kaw ntxiv. Kev cai luag lub teb chaws coj li no. Es yog li no, luag tiv thaiv luag cov neeg tub sab, luag tiv thaiv luag haiv neeg kom txhob muaj kev tub sab ntxiv xwb. Vim li cas peb Hmoob Amelikas peb thiaj mob siab tag npaum li no? Vim li cas peb cov Hmoob Amelikas peb thiaj tsis to taub txog luag txoj cai li? Peb hais tias yog luag phem, yog luag lim hiam npaum ub npaum no. Tab sis yog muab piv rau peb cov Hmoob Amelikas kwv tij, Hmoob Amelikas mas tsis muaj txoj cai ntaus xwb. Yog muaj txoj cai mas xyov peb yuav sib ntaus tuag tag npaum li cas. Twb tsis muaj txoj cai, txoj cai zoo npaum no ntag, luag nyiam deev koj poj xwb koj tua kiag, tua neeg tua pawg lug, nej puas pom kwv tij? Muaj coob leej ntau tus, nej hais tias cov Hmoob no mas phem, lim hiam, ntaus tus tub sab no nyiag pob zaub xwb ua cas ntaus. Cov neeg tub sab, cov neeg quav yeeb quav tshuaj no kom nej paub txog thiab to taub txog hais tias tsis yog nyiag pob zaub xwb. Luag nyiag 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 qab zej hauv zos, nyiag teb nyiag chaw du lug lug, nyiag noj tas sim neej. Niam txiv kwv tij neej tsa los tsis tiv thaiv luag, tso cai lug rau zej zog ntaus na. Zej zog los tso cai lug rau nom tswv ntaus na, tso cai lug sawv daws ntaus na, tus twg ntes tau yeej meem ntaus kom mob laug, Ua li cas ntes tau thiaj tsis ntau? Tswv zej tswv zos ib txhia hais tias tswv zej tswv zos tsis muaj los cas? Tswv zej tswv zos tso cai tiag kwv tij. Nej mus hais rau tswv zej tswv zos hais tias ntes tau nim no ib tug uas tub sab nyiag kuv qhov no, luag tias mob tes los cas, ntau kom mob luag mas coj tuaj, li no nkaus xwb. Es kom nej cov Hmoob Amelikas nej to taub txog. Nej tsis paub txoj cai nej txhob lam cem, tsis paub luag lub teb chaws txhob lam hais luag. Muaj ntau leej ntau tus Hmoob Amelikas, nej hais tias nej yog tib co thawj coj xwb nej hais li cas? Nej hais tias peb Hmoob tsis muaj teb chaws, nyob lub teb chaws twg kom yoo lub teb chaws ntawd, nyob lub teb chaws twg kom yoo luag txoj cai. Kwv tij, nco ntsoov nej cov lus, hais tau los mas siv tau thiaj hais. Yog no luag nyob lub teb chaws Nyab Laj, luag siv txoj cai Nyab Laj, siv txoj cai khoo mus niv, siv txoj cai lim hiam npaum li no thiaj nyob tau luag lub teb chaws. Koj tsis siv txoj cai lim hiam npaum li no koj yuav cas nyob tau luag teb chaws kwv tij? Es kom nej paub txog hais tias nyias muaj nyias lub teb chaws, nyias muaj nyias txoj cai coj. Sim neej tsis muaj ib tug neeg Nyab Laj los yog nom tswv Nyab Laj tsis tiv thaiv cov neeg quav yeeb quav tshuaj no, tsis tiv thaiv cov neeg tub sab tub nyiag no ib qho luaj rau tes kiag. Hais rau nej paub kwv tij, tub sab nyiag koj qaib koj npua mas qhov koj hais tau yog li cas? Thov nej txhob nyiag kom tas nawb. Nej nyiag no ces nyiag ib txhia tseg ib txhia kuv nawb. Lo lus no nkaus xwb. Koj tseem tawm mus teb ces luag rau riam caum koj. Koj tseem hais luag teb ces koj mag phom ua ntej, koj mag qws ua ntej. Ua li cas thiaj tsis mob siab? Tus siab luv ntes tau ces tau kom tuag. Tus siab luv, tus siab nim no uas ntev zog ces ntaus kom mob laug kwv tij. Ho yog ntsib kuv tus txawj tsab no ces hais kiag hais tias ntaus kuv tsis ntaus, peb ris ces kuv ntaus, ob ncaws taw kuv tsuj kiag. Kwv tij, kuv hais rau nej paub na. Nyob Los Tsuas teb neeg nyiag nyuj nyiag twm nyiag npaum li cas. Koj tuav rawv koj tus tsiaj no txoj hlua mus khi noj zaub ntag, tuav rawv noj zaub ntag. Tav su lawm koj tshaib plab dhau hwv, khi kiag, cia khiav khiav los noj su tso mam li mus. Noj su 30 nas this xwb, mus txog luag nyiag kiag koj tus nyuj ntag. Luag muab tua kiag hlais tib toob luag nkaus taub hau ev kiag nqa khiav lawm xwb. Nyuj tuag dawb, ua li cas thiaj tsis mob siab kwv tij? Kev tub sab npaum li no mob siab tiag lauj. Ntes tau ua cas thiaj tsis ntaus? Ntaus kom txhob muaj tub sab ntxiv na, ntaus tiv thaiv kom txhob muaj neeg nyiag ntxiv na. Koj tsis ntaus los yeej tsis muaj ib tug nom tus tswv hais. Koj ntaus tas los tas dawb tsis muaj ib tug nom tus tswv hais. Ua cas thiaj tsis ntaus? Muaj ib txhia hais tias, Hmoob Amelikas hais tias, cov neeg no dhau cai lawm, yuav foob cov neeg no, yuav hais cov neeg no kom los mus kho tus niam no uas tub sab, yuav foob cov neeg no rau hauv nom hauv tswv, kom muab cov neeg no rau thuv rau txim. Kuv tus txawj tsab no twv ntxhias rau nej cov Hmoob Amelikas na. Yog leej twg tseem hais tau cov neeg ntaus no quav ci noj thiab, tuaj, kuv tus txawj tsab no them nej kiag, them nej ntag. Ho yog nej hais tsis tau quav ci noj, txij hnub no nej cov Hmoob Amelikas kaw qhov ncauj, txhob mus hais luag ntxiv lawm, kwv tij. Kom nej paub txog luag txoj cai, paub txog hais tias zoo li cas. Hmoob Amelikas tub sab nyob Nplog teb, ua cas nej tsis hais? Ua cas nej hais tsis tau, hais tsis tau quav ci noj? Leej tub sab nyob Los Tsuas teb nyiag deev luag poj, mas zeb yaj tso riam npuaj. Nej leej twg puas suav tau pes tsawg riam nyob saum leej lub taub hau? Niaj hnub nim no ntuj tshav ntuj nag, zeb yaj rab riam tseem npuab rawv saum leej taub hau sav. Ua li cas nej tsis hais? Ua li cas nej hais tsis tau? Luag lwm tus teb chaws no ces ua cas nej theb npaum ub npaum no kwv tij? Thov txaj muag na, kuv hais rau nej kwv tij na, thov txaj muag. Txhob xav tias yus yog ib tug neeg nyob rau lub teb chaws vam meej, yus xav hais li cas los tau, hais tsis tau. Ntsia yus tus kheej ua ntej, kho yus tus kheej ua ntej, hais yus tus kheej ua ntej. Hais tau yus los mas mus hais luag, kho yus los mas kho luag, kho tsis tau yus mas txhob kho luag. Txaj muag kwv tij. Kuv hais li no rau nej na, npaum li no nej tus twg tsis zoo siab, hu tuaj no kuv tham. Kuv yog Txawj Tsab Xyooj nyob Spokane. Kuv xov tooj 509-867-8837. Tsis zoo siab hu tuaj. Yog nej txaus siab tuaj, nce tuaj, nyob deb caij nyob hoom, nyob ze caij tsheb tuaj, tuaj no kuv hais, tuaj no kuv cav. Yog nej hais yeej nqi tsheb nqi nyob hoom, qaj xib pees kuv them tag no rov qab nej. Hais li no rau nej kwv tij ne. Rau qhov no tham me ntsis rau tus kwv uas tau mus tub sab nyiag luag zaub. Kuv hais rau koj no kwv ntxawg na, tsis ntuas koj. Txawm ntuas los koj zoo tsis tau lawm na mog. Txawm qhia los koj zoo tsis tau lawm. Cov neeg quav yeeb quav tshuaj, tub sab tub nyiag li koj, kuv tus Txawj Tsab no ntuas tsawg tus los lawm, zoo tsis tau na mog. Twb tsis hais tiam no, tuag lwm tiam los tseem quav yeeb quav tshuaj dua, tuag lwm tiam los tseem tub sab qees. Tiam no lawv muab koj ntaus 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 koj tuag kiag, thawj tiab rov los los tseem tub sab qees, tseem quav yeeb quav tshuaj qees. Ces tsis ntuas koj na mog. Es li cas los nco ntsoov tias kwv tij Hmoob Amelikas pab nyiaj rau koj lawm ces yeej meem rau siab noj, noj tas thov dua. Cov siab dawb siab zoo nyaj yuav xa los ntxiv ne mog. Es li no xwb, nyob zoo kwv tij.